Kedamtang Paipai niphai 5 arni APHLC Singhason constituency amephu Alvin Kyap ahin pen pherangke athengno along kepangdakpon APHLC abarim Singhason constituency amephu Deuri Terang ke MP Amarsing Tisso aphansi kachoro loklok ajok APHLC asong pen ingthanponpetpo akoi kevan aputhak pherangke amei kangni. Pherangke amei along kaningjepon mate lamklar kachipipon ateng ke neliphan akoi nangkipi lake MP Amarsing Tisso aphan kero lok pusi akoi nangpilo. Bonta lake ahok kali pura Paipai niphai 7 arni Deuri Terang amethang aboha along kepadopon pherangke amei along pen ningjepon. Apotsi nangtum aphan ke choropiklo, angkang ke. Si laso along abang ke alangli akehai Deuri Terang aphan kedamtang arni Alvin Kyap abang si ingtunglo president pusi pilo. Lasi halabangso ahut alangli Terang Sangho akehai aphan lasonsi kipulo je Singhason constituency arlo ke alangliphan sorpon plotlo. Lapen APHLC pen abang ke Deuri Terang aphan abang ke sorpon plotlo. Isi kadokave ta theklong tonglo kali. Dan ajuta arjulong tonglo, kita theklong tonglo. Lasi laso ingdung neli ta jiban kake. Amatsi laso news theklonglok pen amatsi neli ta confuse dam. Je konat ingkul pensi laso alanghai Deuri Terang aphan sorplotlo pu alam konat pensi kevanlo. Lalo. Ahok Deuri Terang lake kedamtang apor ahut Singhason constituency arlo APHLC asong along amephulo. Bonta puthot mephu arpu Alvin Kyap pensi kiponphulo. Kyap asangho le mephu arpu kiponbom setame Deuri Terang ahin pen APHLC asong aphan kaike tame arjapsi pensi chesongbomlang lapen neliphan APHLC asong along pen nangsorji seta Alvin Kyap le nangkesor nangji kali. APHLC tiripi atumsi nangsorpon nangji pusi Deuri Terang ahin pen ningjeponsi. Amen tum lepo Alvin Kyap asangho alangli Deuri Terang aphan jongjong kelang kepet alam pensi alangliphan lahai alam karbok dam pusi. Lasi konat nangli pen a video tape van pensi alangliphan lam karbok. Lasi alangli Deuri Terang akehai aphan Alvin Kyap asangho alangli jongjong kelang selet alam pensi alangliphan lam karbok. Lapen isi alam abang dothulang, ilitum PS do. 32 a-PS do, setame ilitum PS tame halabangso kachingvai along ilitum dunde, lapen bilang an a arpu keklem atum do, setame halabangso kachingvai along ilitum dunde. Ilitum party hijan angbong ke lam chiputotret nangnelo, lapen arpu ta chepasun tapret nangnelo. Athe ilitum party ke kangtang-o lapu kalilang. Lasi pupu ta chibi aseroi nang pusi pachiniponlo. Lasi Deuri Terang lapen Alvin Kyap mephu arpusi kachithi chotlone mate kevangji kilik aticket aphan tong kachithilone mate MP Amarsing Tisso aphan alam tong kachedan sai chotlone lake aporsi chinidunpo puta pherangke amei along pen ningjeponsi. Harsing Ronghang report, KTV News.